Faatalofa atu i le maimoaga a le atunuu i lenei itula o le aso. O se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalama o le Lesona o le Faamoemoe. Lenei ua tatou i ai i le Lesona lona 10, ia o lenei foi kuata o lo o tatou vaavaai ai i le tusi o Kalatia. Ae tatou te le i ola i le lesona o lenei vaiaso, valaaulia le paia ma le mamalu, ia e punu mai outou ao a o le au faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, o matou sauni e suesue au afioga, nisi foi o faamatalaga ma nisi o tusitusiga e faafaigata ona o matou malamalama ai. Ae matou te tatalo i le agaga o lau afio, faamatala loto e lau afio i o latou finagalo ma o matou loto, uiga moni au afioga. Faamagalo i matou, faiaoga lau afio ia te i matou uma lenei aso, ona o Iesu. Amene. E pei ona taua o le lesona lona 10 lenei ua tatou i ai i le suesuega o le tusi o Kalatia. Afai tatou te maitauina lea sa tatou amata mai lava i le Sapati muamua seia paia ia lenei foi vaiaso, o le tusi atoa o Kalatia o lea e taumafai e auiliili mai ma toe faamatala mai ia nisi o faamatalaga e peiseai e faafaigata ona o tatou malamalama ai. I le vaiaso la lenei, faaautuina le tatou suesuega o feagaiga e lua. E lua feagaiga o lo o aumaia i le lesona o le vaiaso lenei, a o le fesili e tulai mai, Afai e lua feagaiga, aisea ua lua ai? Aisea ua lua ai feagaiga? Aisea ua le tasi ai le feagaiga ua aumaia e le Tusi Paia? Peitai, e lua feagaiga o lo o aumaia e le Tusi o Kalatia. Ona aumaia lea o le manatu i le taeao lenei, e ala ona lua feagaiga, ona ua i ai le mea ua tupu i le feagaiga muamua. Ua i ai le mea ua tupu i le feagaiga sa osia muamua i le va o le Atua ma ona tagata. E ala ona lua feagaiga, ona ua i ai le mea ua tupu i le feagaiga muamua. Mafuaaga la lena ua lua ai feagaiga. Ae tatou te le i o i le loloto o le tatou suesuega i le vaiaso lenei le aumaia e le Tusi o Kalatia lona mataupu e fa, ia a o lona fuaiupu e 21 seia oo i le 30. O i ina lea la tatou vaavaai, ae tatou te le i vaavaai la i le loloto a tatou suesuega. Se o tatou vaavaai mo tatou toe tepa po o le a le uiga o le mea lenei o le feagaiga. E i ai lou talitonuga ua maea ona faasoa ai nisi o auauna a le Atua i le mea e tau o le feagaiga. O le feagaiga, o se maliega lea i va o ni tagata se toalua ia po o ni pati se lua. O lona uiga, o le feagaiga o se maliega. Afai la o le maliega nei, o maliega nei e aumai i le tusi o Kalatia, o lo o taua e Paulo ia maliega e lua po o feagaiga e lua, se o tatou vaavaai muamua la i le mea na tupu i le maliega muamua. Fia aumaia la ia le tusi o Teuteronome e tatala ai ia le tatou suesuega, ae tatou te le i oo i le tusi o Kalatia e pei ona tatou faamamafa i ai le tatou suesuega. I le tusi o Teuteronome, lona mataupu e fa. Teuteronome lona mataupu e fa, o le a aumaia e faitauina ia le fuaiupu e 13. Ia, e amata ai le tatou vaavaai i le lesona o lenei vaiaso i le mea e tau o le feagaiga. Teuteronome 4 lona fuaiupu 13 ou te faitauina faapenei. Ua na faaalia foi ia te, ia te outou lana feagaiga na ia poloai mai ai ia te outou tou te faia. O upu ia e 10 na ia tusi ai foi i luga o papamaa e lua. Maitau mai ua oe. Lea ua aumaia e le Atua ia le feagaiga. Afai te maitauina, o le mea lenei lea e tupu i luga o le mauga o Sinai, ina ua aumaia e le Atua ma faailoa mai i Lona nuu le mea e tau o le feagaiga. Ona ia toe fai mai lea, o upu nei e 10 po o lona uiga, o tulafono nei e 10 e tatau ona outou faia. Maitau mai ua oe le mea lenei. O tulafono e 10, e le o, ua na o se vaega o le feagaiga, ae le o le feagaiga lena. Maitau mai ua oe ia le, ia le point lea ou te fia avatu ia i tatou. O le Tulafono e 10, o se tasi lena o le vaega o le feagaiga, ae le o le Tulafono o le feagaiga lena. Maitau mai ua oe le mea lenei. O lea ua aumaia e le Atua le feagaiga, ona aumai mulimuli ai lea ma Tulafono e 10. O lona uiga la, o le Tulafono e 10, o se vaega na o le feagaiga, ae le o le feagaiga lena. Matau mai o le feagaiga o le maliega. O le feagaiga o le maliega i vao tagata e lua po o ni pati e lua. Lea la, afai la e te tatou te vaavaai i faataitaiga, afai e te alu e faatau mai lau taavale, e i ai le pepa o le feagaiga po o le konekarate a oulua ma le tagata na faatau mai ai le taavale, o le maliega lena. O le taavale e le o le maliega, e ese le taavale, ese le pepa o le maliega. E faapena uma le mea lea e tupu i le mauga o Sinai. O le feagaiga a le Atua ma ona tagata, ae lavea ai totonu ia Tulafono e 10. O lona uiga, o le maliega la, e le o le Tulafono e 10, o le maliega o le tali atu a tagata i le Atua. Faaauau le tatou faitau i le tusi o Esoto. I le tusi o Esoto 24, ou te fia faitauina ia le fuaiupu e 7. Ua ia ave foi le tusi o le feagaiga o le o Mose lenei, ma na faitauina i luma o le nuu, ona latou fai mai ai lea, O mea atoa uma ua fetalai mai ai Ieova, matou te faia lava ma faalogo i ai. Matau mai le tali a le nuu i le latou feagaiga ma le Atua, fai mai, O lea, o mea uma na aumaia e le Atua ma tau mai e le Atua lea na lau atu e Mose, matou te talia ma o matou faia. E le gata i lea, i le fuaiupu, i le, i le Esoto foi e 19, fuaiupu e 8, o lo o maua ai foi ia le mataupu i le, ia le tali lava lenei e tasi a le nuu o le Atua. Esoto 19, a o lona fuaiupu e 8, fai mai, Ona tali faatasi mai lea o le nuu uma, matou te faia lava mea uma ua fetalai mai ai Ieova, ona momoli atu lea e Mose o le upu a le nuu ia Ieova. Matau mai ua ai. O le feagaiga, o le maliega. Lea ua uma ona tau mai e le Atua i le nuu le latou feagaiga, ona o latou malilie lea ma o latou fai mai, o le O mea uma a le Atua lea ua e fai mai ai, matou te malilie, matou te faia, matou te faia mea uma a. Afai la e te maitauina, o le feagaiga tuai lena, feagaiga muamua lena na osia e le Atua ma ona tagata, lea na tali mai ai le Atu, ia le nuu i le Atua, i le latou upu faapenei, le Atua, matou te faia. O mea uma ua e fetalai mai ai ma e manao matou te faia, matou te faia. Ae se i tatou vaavaai la po o le a le mea ua tupu i le feagaiga lenei muamua. I le Esoto e 32, e te maua ai fai mai ina ua sau Mose, ua ese lava le mea ua agai ai le nuu. Ua o latou, ua ese na o latou tali atu i le Atua, matou te faia so o se mea e te, e te manao ai matou te faia. Ae ina ua oo mai le Esoto e 32, e sau Mose mai luga o le mauga, ua o latou faia le povi auro, ma o latou ifo ai, ua o latou soli le feagaiga na faia ma le Atua. Mafuaaga lena ua leaga ai le feagaiga muamua. Ae o le, o le fesili la i le, i le afiafi lenei, O le a la le feagaiga lona lua? Afai o lea ua faaletonu ia le feagaiga muamua, afai o lea ua, ua soli e le nuu le feagaiga muamua, ua faaletonu la latou maliega na faia ma le Atua i le feagaiga muamua, o le a la le feagaiga lona lua? I le tusi o Ieremia o lona fuaiupu, o lona mataupu e 31, Ieremia e 31, a o lona fuaiupu e 31 ma le 32, o lo o i ai le ata o le feagaiga fou. Tele o i tatou, tatou te manatu i le mea nei, se i, se i o tatou faasoa muamua i le mea nei. O le tele o i tatou, tatou te manatu, o le feagaiga muamua, o le tausiga o Tulafono. O le feagaiga lona lua, e ala i le alofa tunoa, o le alofa tunoa. Peitai, O le suesuega o le vaiaso lenei, tatou te iloa ai e lē faamaonia lena mau. E ese le feagaiga, e ese le mea o lo o faasino i ai le feagaiga muamua ma le feagaiga lona lua po o le uluai feagaiga ma le feagaiga fou. E ese mamao mai le isu o le Tulafono ma le alofa tunoa. Lea la la tatou vaavaai i le mea e tau o le feagaiga fou, le, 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 le feagaiga lona lua, ina ua leaga le feagaiga muamua. Afai la tatou te manatu o le alofa tunoa le feagaiga lona lua, ona o tatou vaavaai lea ma le loloto i le mau lenei. O le mau lenei, e le o le feagaiga fou, o lea i le feagaiga tuai, ae o lo o talanoa i le feagaiga fou. Matau mai, Ieremia o lona mataupu e 20, a, 31, Fuaiupu 31 ma le 32. O lo o fetalai mai Ieova faauta. E oo i ona aso ou te osia ai le feagaiga fou ma le aiga o Isaraelu ma le aiga o Iuta. E le pei o le feagaiga na osia ma o latou tamā i le aso na ou tago ai i o latou lima e aumai ia te i latou i le nuu o Aikupito. O le feagaiga lea na latou solia, o a'u foi na ou inoino ai ia te i latou ua fetalai mai ai Ieova. Matau mai. Lea ua solia e le nuu o le Atua le feagaiga muamua. Fai mai loa lea o le Atua i le tusi i Ieremia, Lea la la u faia le feagaiga fou. Lea la ua sia le feagaiga fou, e le pei o le feagaiga tuai. O lona uiga, mafuaaga lea ua lua ai feagaiga, ona ua faaletonu le nuu o le Atua i le feagaiga muamua. Lea la o le a faia le feagaiga fou. Te tatou vaavaai la i le tusi o Esikielu, Esikielu e 30, Esikielu 36, lona fuaiupu e 26 ma le 28. O i ina le la tatou vaavaai ai, e toe aumaia foi e le Atua ia le ata o le feagaiga, feagaiga fou lenei ua ia manatu e faia ia ma lona nuu po o tagata o Isaraelu. Matau mai. Ou te avatu foi ia te outou le loto fou, ma ou tuu i totonu ia te outou le agaga fou, ou te aveesea le loto maaa ai o outou tino, ma ou avatu ia te outou loto aano. Fuaiupu e 27. Ou te tuuina atu lou agaga i totonu ia te outou, tou te savavali ai i aʻu tulafono, tou te anaana ai i aʻu faamasinoga, ma outou faia. Tou te nonofo ai i le nuu na ou foaina atu ia te i outou tamā, e fai foi outou mou nuu, e fai foi aʻu mo outou Atua. Matau mai ua oe i le, i le, i le afiafi lenei. Lea ua uma ona fai mai le Atua i le, i le, le latou feagaiga tuai, ona tali mai lea o le nuu, Ua lelei le Atua, o lea o le a o matou faia, o lea o le a o matou faia, o lea o le a o matou faia. Ae ina ua faia le feagaiga lona lua po o le feagaiga lea e taua o le feagaiga fou, i le tusi o Ieremia 31, ma le tusi o Esikielu 36 o lea na faitauina e te maua ai, ua le toe fai mai, ua le toe i ai le tali a tagata o le a o matou faia, o le a o matou faia, ae ua fai mai le Atua, O le a ou faia, o le a ou faia, o le a ou faia mo outou. O le a ou avatua le agaga fou, o le a ou avatua le loto fou, o le a ou, o le a ou faia mea fou mo outou. O lona uiga, o le Atua lea ua ia taitai i le feagaiga fou. Matau mai la ua oe i le, i le, i le, le afiafi lenei ia le mea lenei. Feagaiga tuai, sa faavae i le manatu o tagata, Le Atua, o le a ou faia e ala i lou malosi, ou te faia mea uma e te finagalo ai. Feagaiga fou lea ua aumaia i le tusi a Ieremia ma le tusi o Esikielu. O lea ua fai mai le Atua, O le a ou le toe tuuatua ia te outou tou te faia, a o lea o le a ou faia mo outou. Lea o le a ou avatua ia le loto fou, o le a ou avatua le agaga fou e mafua ai ona outou faia mea lelei ma usitaia mea uma lea e tatau ona outou faia. Matau mai la, o le mafuaaga lena ua lua ai feagaiga. Feagaiga muamua e faavae i le malosi faaletagata, na te mafaia ona faia mea uma i lona malosi. Feagaiga lona lua po o le feagaiga fou, ua le toe faamoemoe i le tagata i lona lava malosi, ae ua sili atu le faamoemoe tasi i le Atua e aumaia le malosi e na te usitaia uma ia mea uma lea na poloaiina e le Atua. O le mafuaaga lena e lua ai feagaiga. Se o tatou agai la i le I le tatou mau, mau autū o lenei vaiaso, le Kalatia lea e fa, lona fuaiupu e 21, lea e amata le tatou faitau i le mataupu, i le fuaiupu e 21, ia ma faasolo atu ai agai lalo. O i ina lea e talanoa tupito ai i le feagaiga faa-Aperamo. Feagaiga faa-Aperamo, matau mai ua oe. I le tusi lenei Kalatia o lona mataupu e fa, lea la tatou faitauina. Kalatia o lona mataupu e fa, fuaiupu e 21 ma le 23. Inā tau mai ia ia te au outou o e fia nonofo i le Tulafono, tou te le faalogo atu ea i le Tulafono, auā ua tusia, Sa iā Aperaamu atalii e toalua, o le tasi na fanau mai i le fafine nofo pologa, a o le tasi i le fafine o le tama a le eleele. Ae peitai, o le tama a le fafine nofo pologa, ua fanau lea i la le pologa, ua fanaua lea i la le tino. A o le tama a le fafine o le tama o le eleele, na fanau ia ona o le mea na folafolaina. Maitau mai ua oe ia le, lea ua toe aumaia e Paulo ma toe faalautele le eseesega o tu, o, o, o feagaiga nei e lua. Feagaiga muamua lea sa faamoemoe i le malosi faaletagata na te mafaia ai mea uma. Feagaiga lona lua po o le feagaiga fou, ua faamoemoe tasi i le Atua na te faia mea uma mo le tagata. Lea la ua oo mai foi i le taimi o, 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 o Aperaamu, lea ua toe faalautele mai e, e le tagata lenei o Paulo, po o le tusitala lenei o Paulo, le eseesega o ava e lua a Aperaamu, le fafine, le tama a le fafine pologa ma le tama a le eleele. Maitau mai, sau le taimi ona o tatou oo ai lea, ae se i o tatou faitauina ia le tusi lenei, i le tusi o Eperu e 8 o lona fuaiupu e 6. A o lenei, ua maua e ia le faiva sili e pei ona faia o ia ma puluvaga o le feagaiga e sili ona lelei, o le na faamauina i mea na folafolaina e sili ona lelei. Maitau mai ua oe ia le faamatalaga lenei a Paulo. Lea ua ia, ua ia toe faasoa mai, manatua foi le feagaiga muamua. O le feagaiga muamua sa faavae i le malosi faaletagata. Ae oo mai i le tusi o Eperu fai mai le faamatalaga, fai mai le faamatalaga a le tusitala o Eperu. O lea ua i ai le puluvaga e sili atu i le feagaiga e sili atu. O lona uiga, e i ai le feagaiga lea sa o tatou vaavaai ai i le tusi o Ieremia ma le tusi o Esikielu. Lea ua toe faaaumaia i le tusi o, o Eperu fai mai, o le feagaiga lena e sili atu. O lona uiga, o le feagaiga e faavae i le faamoemoe tutasi i le Atua, ae le o le, ae le o le tagata ma lona malosi. Le feagaiga lena, mafuaaga lena na faaletonu ai le feagaiga muamua, ona ua manatu le tagata i lona malosi, na te mafaia ai ona faia mea uma. Ae aumaia loa e le faamatalaga a le Tusitala o Eperu e i ai le mea e tau o le feagaiga e sili atu. O le feagaiga lena e faavae i le faamoemoe tutasi i le Atua na te faia mo le tagata. Afai la tatou te toe vaavaai loloto i le tusi lenei a Paulo, e ao ona o tatou malamalama, ina ia tatou malamalama atili i le tusi lenei o Kalatia, le mataupu e fa, lea tatou te vaavaai ai, e ao ona o tatou toe vaavaai i le amataina o le tala mai ia Aperamo. E tatau ona o tatou toe o i le tusi o Kenese e toe aumaia ai ia le faamatalaga po o le a ia le uiga moni o le faamatalaga a Paulo i le, i le, i le Kalatia lona mataupu e fa. Se o tatou vaavaai la i le Kenese 12, i le tala iā Aperamo. Kenese 12, e te maua ai ia le valaauina o le tagata lenei o Aperamo e alu ese mai lona nuu. Kenese lona mataupu e 12, a o lona fuaiupu muamua e oo i le 3 lea la u taumafai e faitau atu ia i le afiafi lenei fai mai. Ua fetalai mai Ieova iā Aperamo, Ia tuu e oe o lou nuu ma tagata o lou nuu ma le aiga o lou tama, ae alu atu i se nuu ou te faasino atu ia te oe. Maitau mai, lea ua fai le fetalaiga a le Atua iā Aperamo, tuu mea uma ae alu. Fuaiupu e 2. Ou te fai ia oe ma nuu e tele. Ou te faamanuia foi ia te oe. Ou te matuā faamamaluina lou igoa, e manuia foi oe. Fuaiupu e 3. Ou te faamanuia atu ia te i latou o e faamanuia ia te oe. Ou te faamalaia atu foi ia te i latou o e faamalaia ia te oe. E manuia, e manuia foi ia te oe o aiga uma o le lalolagi. Maitau mai ua oe le faamatalaga a le Atua iā Aperamo, Tuu mea uma ae alu. Fai mai loa lea ma le isi ana faamatalaga, Ou te faamanuia ia te oe, ae sili lea, E manuia aiga uma o le lalolagi ona o oe. Maitau mai la. E oo mai le Kenese 15, i le fuaiupu e suma, i le mataupu e 15 o le tusi o Kenese, Ua matua Aperamo, ae le i tupu lava se manuia. Ua fesili Aperamo, Faafefea ona e fai mai e manuia le lalolagi ia te au, a o lenei e leai sou atalii? Fuaiupu, mataupu la e 15 fuaiupu e 2. Ona tali atu lea o Aperamo, Le Alii e, Ieova, se a se mea e te foai mai ia te au? Auā e leai sa'u fanau, e lē ona o le tofi i lo'u aiga o Eli, o Elisara lea le Tamaseko. Ua faapea foi Aperamo, Faauta, ua lē foai mai ia te a'u sa'u fanau, faauta foi, e fai mo'u suli le tagata ua fanau i lo'u aiga. Matau mai, mataupu e 12. Fetalai le Atua ia Aperamo, o le a ou faamanuia ia te oe, manuia le lalolagi ia te oe. Mataupu 15 o le Tusi Kenese, ua faitio Aperamo, o lea ua 75 ona tausaga, e le i fanau a se tama, faafefea ona manuia le lalolagi atoa ona o au? Ona ia faitio loa lea i le Atua, le Atua, o le a le mea e aumaia mo au? Oo mai loa i le Kenese 16. Ua vaai atu le tinā lenei ia Sara. Afai e te maitauina foi mai le faamatalaga a le Tusi Paia ia Aperamo, e le o lou atalii, e le o, e le o le tagata lena o Elisara e fai mou tofi. E i ai a le tagata e fanau mai ia te oe e fai mou tofi. Ona nofo lea o Sara ma toe fetuunai ia le fetalaiga a le Atua, ma ia manatu ai, o le, o le, o le tagata e fanau mai ia Aperamo. Tusa lava pe le fanau mai ia Sara, a ia fanau mai ia Aperamo. Ona ia faia loa lea o le mea lenei. Ua ia fai atu ia Aperamo, Sau ia oe. Sau e alu e momoe ma lau auauna lenei, ina ia maua ai se tama, atonu o le tama lena o le feagaiga. Matau mai ua oe. Lea ua taumafai Sara i lona malosi faaletagata. Lea ua taumafai Aperamo ma Sara e fai i lo laua malosi, ina ia maua ai se tama i lo la manatu o le tama lena o le folafolaga. Matau mai ia, ia feagaiga nei e lua, feagaiga e faavae i le malosi faaletagata, ma le feagaiga e faamoemoe tutasi i le Atua. Mafuaaga lena na fanau mai ai, lea fai mai ai Paulo, o le tama a le fafine pologa, o le tama a le tino. O lona uiga, leaga o le tama na fanau mai i le manatu o Aperamo ma Sara, o le mea lea o le a la fesoasoani ai le Atua e faataunuu le faaolataga. Ona la taumafai lea e fai i lo laua malosi, aumai ai e laua ia le, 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 le fafine pologa lenei o Akara, o Akara, ma momoe ma Aperamo ina ia maua ai le tama lenei o Isamaeli. Ae matau mai ua oe. E i ai le taimi na ita ai le tagata lenei o Sara i lana auauna lenei, ona, ona, ina ua vaai atu le tinā lenei o Sara ua amata ona tele ifo le manava o le fafine lenei. Ma ua amata foi ona ia le toe faalogo i sana faatonuga, ona ia ita lea i le tinā lenei. Talu ai, ona o, o, o lea e faavae ia lana faaiuga i lo la malosi faaletagata, le uluai feagaiga. Ae matau mai la ua oe, e i ai le taimi mulimuli ane, pe a toe faitau atili i le Tusi o Kenese, na toe faamanuia ai le Atua iā Sara ma avatu ai iā Sara ia le tama tane, ma o le tama lena o le folafolaga, le tama lena o Isaako, lea na faataunuuina ai le folafolaga a le Atua. Matau mai la ua oe mea nei e lua. O Isamaeli, o le tama a le tino. E faavae ia, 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 ia le maua mai o le tagata lenei o Isamaeli i le galuega a Sara na ia manatu ai, o lona ia malosi, ua ia faia i lona ia malosi ia le mea e faataunuu ai le folafolaga a le Atua. Peitai, ina ua faatali ua oo ae i le taimi a le Atua ia, sa fanau mai ai le tama a le folafolaga, le tama o Isaako. O lona uiga, afai la tatou toe tomanatu i feagaiga e lua mai le amataga, feagaiga e faavae i le malosi faaletagata na te faia ai mea uma, ma le feagaiga fou e faavae i le faalagolago tutasi i le Atua, tatou te vaavaai ai ia feagaiga nei e lua i tama nei e toalua. O Isamaeli, o le tama na tupu mai ina ua o laua manatu e faia e lo laua malosi ma faataunuu e laua i lo la atamai ia le folafolaga a le Atua. Ma le tama lona lua, le tama o Isaako, ina ua o la faamoemoe tutasi i le folafolaga a le Atua, na fanau mai ai le tagata nei lea e taua e le Tusi o Paulo, o le tama o le eleele. Matau mai la ua oe ia le eseesega o feagaiga nei e lua. Lea foi ua tatou toe oo mai i le tusi o Kalatia, lea foi ua toe aumai ai e Paulo ata nei e lua, o feagaiga nei e lua, ma le eseesega o feagaiga e lua. Afai e te maitauina, o le eseesega nei o mea nei e lua, e tele ina e maua i totonu o le Tusi Paia. O le tino ma le agaga. O le tino ma le agaga. Afai e te maitauina i le tusi o Mataio e 26 fuaiupu e 41. Ina ua agai atu Iesu ma ona soo i le, i le, i le faatoaga i Ketsemane, na fai atu ai Iesu, I outou mataala ma tatalo ne i oo mai faaosoosoga. Ona fai mai lea o le faamatalaga i le fuaiupu 11 i le faamatalaga a le ausoo, Ua manao i ai le loto, a o le tino ua vaivai. O lona uiga, e lua foi mea o lo o toe aumaia i le tala lena, o le tino ma le agaga. Manao i ai le agaga, ae ua vaivai lava le tino. Manao le, le, le agaga e fai le mea lelei, ae peitai ua vaivai lava le tino. Le gata i lea e te maua i le tusi o Muamua Korinito e 31, o lea e toe aumai ai foi e Paulo ia le eseesega nei o mea, o mea faaletino ma mea faaleagaga. I le tusi o Roma e 8 o lona fuaiupu muamua, fai mai le faamatalaga o lenei, Ua leai se faasala i e o iā Keriso Iesu, o e lē savavali i le tino, ae i la le agaga. Matau mai, toe faaeseese foi e Paulo mea nei e lua, o la le tino ma la le agaga. Lona uiga e ese le tino, e ese le agaga. Le gata i lea, i le Roma e 7, o lona fuaiupu e 14, fai mai ia le faamatalaga a Paulo, Roma e 7, fuaiupu e 14, Auā ua tatou iloa o lo o i la le agaga le Tulafono, a o a'u ou te i la le tino. Ua faatauina atu a'u e fai ma tagata o le agasala. Lea foi ua toe fai mai Paulo, e ese le tino, e ese le agaga. Lea foi ua toe faaeseese mai e Paulo ia le agaga ma le tino. Le gata i lea, Roma e 8 fuaiupu e 4. Roma e 8, a lona fuaiupu e 4, fai mai le faitauina, Ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono ia i tatou, o e lē savavali i la le tino, ae i la le agaga. Matau mai, o lona uiga, e eseese mea nei e lua, po o lea e aumai a feagaiga nei e lua i tusitusiga uma lava a Paulo. Afai la tatou te matauina mai le amataga i feagaiga e lua i le va o le Atua ma Lona nuu, le feagaiga sa faavae i le malosi faaletagata ma le feagaiga e faavae i le faamoemoe tutasi atu i le Atua. Lea foi ua toe aumaia i le, le tala ia Aperamo, o le, o le tama na fanau mai ina ua faia i le malosi o le tagata ina ia mafai ai ona maua le tama o le folafolaga, ma le tama ina ua faamoemoe tutasi pea i le Atua ona faatoa fanau ai lea. O lo o i ai mea nei ia eseesega tetele na e lua. O lona uiga, o le tama na fanau mai la le tino, ma le tama na fanau mai, e, o le tama o le ele po o le tama na fanau mai e ala i le feagaiga lona lua, le feagaiga faaleagaga. Ae o le fesili la mo tatou e tele ina o tatou vaavaai ai, ma tele ina aumai ai fesili e tagata, fesiligia ai e tagata ia le feagaiga tuai, ma o latou faapea, ma tulai mai le fesili lea, Sa i ai la nisi na faaolaina i le feagaiga tuai. Sa i ai nisi sa faaolaina i le feagaiga lea e faamoemoe i lo tatou malosi tatou te faia ai mea uma, ae, ae, ae le faamoemoe i le Agaga o le Atua. Afai tatou te vaavaai ma le loloto i le feagaiga tuai, tatou te maua ai o le tagata lenei o Mose, ma e o lo o tulimatai ai vaai a tagata Isaraelu i le tagata lenei o Mose, o ia o le tagata na o le uluai tagata na, na faia ia le feagaiga tuai, ma o ia o le tagata na aumaia le feagaiga tuai. Ia te i si o tatou vaavaai po o le a le faamatalaga a Mose. O tatou fesili ia Mose po o le a sana ia a faamatalaga e faatatau i le mea lenei o le, fa, o le feagaiga lenei e faamoemoe i le malosi faaletagata. Le tusi o Deuteronome, Deuteronome 10 o lona fuaiupu e 16, faitauina faapenei, o lenei, I outou perutomeina le pau o outou loto, aua ne i toe maaa o outou ua. Na matau mai ua oe i le faamatalaga lenei a Mose. E ui o Mose na aumaia ia poloaiga e 10, E ui o Mose na aumaia faiga ai a tagata Isaraelu, o ia na ia aumaia le tele o ata faafaatusa o le faaolataga. Ae fai mai lana faamatalaga, I outou peutameina pau o outou loto. Lona uiga, e i ai le mea mamafa e tatau ona faia i le loto, e le mafua mai i le galuega a le tino, ae tatau ona o tatou toe foi i le feagaiga faamoemoe tutasi i le Atua e afua mai i o tatou loto. Lona uiga la, afai tatou te fesiligia ia le faamatalaga a Mose na ia aumaia ia lenei feagaiga, le uluai feagaiga, e toe foi le faamatalaga a Mose fai mai, Ia outou perutomeina ia pau outou loto, lona uiga e tatau ona faafou le loto, ae le o le malosi faaletino e mafai ai ona o tatou faia mea mo le Atua. E gata i lea, afai tatou te maitauina ia le tusi lenei e pei ona faamamafa i ai la tatou suesuega o le vaiaso lenei, Kalatia lona mataupu e fa, lea la tatou vaavaai ai ma le loloto i le Kalatia e fa, a o lona fuaiupu e 26. Fai mai faamatalaga, A o Ierusalema i luga o le tama a le eleele ia, o le tinā o i tatou uma lava. Matau mai le faamatalaga lenei a Paulo. O Ierusalema i luga. E tele o tagata ua e matua tele a latou suesuega e faatatau i lenei mataupu Ierusalema faaluga. Ierusalema faaluga. Ou te le faaleagaina la o latou faamatalaga e faatatau i ai. Ae afai tatou te suesue lava tatou i le Tusi Paia, tatou te maua ai i le tusi lenei o Kolose 3, o lea e toe faamatala atili ai e Paulo ia mea e tau o mea faaluga. Kolose lona mataupu e 3, fuaiupu muamua ma le lua, fai mai, O lenei, afai ua toe faatuina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili i mea o i luga o i ai Keriso, o lo o tietie i le itu taumatau o le Atua. Ia outou loto lava i mea i luga, ae le o mea i le lalolagi. O lona uiga, lea ua toe aumai e Paulo ia le faapupulaga o le Ierusalema faaluga lea e manatu ai ma ia toe aumaia e Kalatia e fa. O lo o faatatau i mea faaluga, o lona uiga i mea faaleagaga. O mea e faaleagaga tatou te maua ai le Ierusalema faaluga. E gata i lea, i le tusi o Eperu 12, fuaiupu e 22. A ua outou oo atu i le mauga o Siona, ma le aai o le Atua soifua, a o Ierusalema faalelagi, ma agelu e mano ni mano. Afai te maitauina le faamatalaga lenei a Paulo, o lea e talanoa i le Ierusalema faaluga. Lea foi ua ia toe aumaia le tulimatai atu o le tatou vaai iā Iesu. O lona uiga, afai tatou te toe tomanatu i feagaiga nei e lua e faaautu i ai lenei vaiaso, e tatou te le maua le tatou te le maua le Ierusalema faaluga lea, pe afai e taulai o tatou manatu e tatou te faia mea uma i lo tatou malosi, ma e lava ma totoe a tatou galuega e faaolaina ai tatou. Ae mafua ona maua i tatou le Ierusalema faaluga lena, le Ierusalema faaleagaga lea e tulimatai ai kerisiano uma, pe afai tatou te manatu e ala i le aumaia e le Agaga o le Atua, ou te mafaia ai ona faia ia mea uma. E ala i lou faamoemoe tutasi i le Atua, e mafua ai ona maua e au le manuia lena ua folafolaina. I le tele o faamatalaga a Paulo, e ala ona mafua ona faigata ona o tatou malamalama. Leaga e faaaogaina e Paulo ia mea nei o ata faafaatusa. E faaaogaina ai e Paulo ata faafaatusa mai le feagaiga tuai, ina ia mafai ona malamalama atili ai ana tusitusiga e faatatau i le faaolataga. Lona uiga, afai e te tomanatu i le faamatalaga a Paulo, fai mai le faamatalaga a Paulo, na ui mai Ierusalema, a, na ui mai Isaraelu i le sami ulaula, o le ata lena o le papatisoina. Ae fai mai ina ua taitai latou e le afi faaniutu, fai mai lau faamatalaga a Paulo, o le ata lena o le papatisoina i le agaga. O lona uiga, o le tele o taimi, e aumai ai e Paulo mea o le feagaiga tuai, ona faaata ai lea o le feagaiga fou, ona foliga mai lea ua faigata ia i tatou ona faamalamalamaina. Peitai, Afai e te tomanatu e, ma e malamalama i le aumaiga e le feagaiga tuai o mea uma, e le faigata ona e malamalama i tusitusiga a Paulo. Lea foi la ua tatou maua feagaiga e lua tetele i le va o le Atua ma ona tagata. Na aumai ai e le Atua le feagaiga ma le maliega i luga o le mauga Sinai. Fai mai lea o tagata, Matou te faia, matou te faia, matou te faia, e ala i lo matou malosi. Ona mulimuli ane lea ua latou le faia, ona toe aumaia lea e le Atua o le feagaiga fou, le feagaiga e faavae i le faia e le Atua o mea uma ae tau ina i o tatou mulimulitai ai. Faavae ai ia tatou taumafaiga uma e ala i le faamalosi mai o le Atua, lea ua lua ai feagaiga. Ona toe fai mai lea o Paulo, o le eseesega nei o tama e lua o le fanau a Aperaamu. O le tasi tama na fanaua mai ina ua fai mai ia le faamatalaga a Sala, Sau ia e momoe ma lau augafafine lenei. Mafuaaga lena na fanau mai ai le tama o Isamaeli, ma e o ia o le tama a le fafine pologa, o ia o le tama a le tino, o lona uiga o le tama na fanau mai le taumafaiga faale-tagata. Ae ina ua mulimuli ane ina ua la Faamoemoe tutasi i le Atua, ona fanau mai loa lea o le tama o Isaako, o le tama lena o le folafolaga. Afai tatou te maitauina, o le tusi atoa o Kalatia, o lo o toe aumaia ai e Paulo le ata lenei, tatou te le mafai lava ona faia e tatou so tatou faaolataga. E le mafai e a tatou galuega ona faaolaina i tatou, ae tatau Ona taulai atu lo tatou vaai, e na o Iesu a, ua na o le Atua lava e faia lo tatou faaolataga. Ma o le auga atoa lena o le tusi o Kalatia, lea e le i uma le kuata ae faasolo mai pea, ae o le tatou toe vaavaai loloto lena i le va o feagaiga e lua. Lea ua tatou vaavaai ai la i feagaiga tetele nei e lua. Leai e le o le va o le Tulafono ma le alofa tunoa, o le alofa tunoa ma le Tulafono o le mea e tasi. E o faatasi mea nei e lua, ae o feagaiga e lua lea e talanoa i ai Paulo. O le feagaiga e faavae i le malosi faaletagata ma le feagaiga e faavae i le faamoemoe tutasi i le alofa o le Atua e mafai ai ona o tatou faia mea uma lava. Ae afai tatou te vaavaai ma le loloto, i le taimi e tasi o lo o toe faapea mai ai Paulo ia i tatou, O a'u e le la le tino. O lona uiga, e le o le feagaiga tuai lea e manatu Paulo e faaolaina i tatou, ae la le agaga, o lo tatou faamoemoe tutasi atu lea i lo tatou Atua, na te faia le faaolataga mo i tatou uma. Ia manuia tele a lenei afiafi. Ia faamanuia le Atua ma faamalamalama atili e le Atua i outou finagalo ia uiga moni o ana afioga. O le a faauiina i le tatou tatalo. O matou Tama e o le lagi, matou te tatalo i le agaga o lau Afio, se i e faamatala loto i o latou finagalo ma o matou loto, uiga moni o au Afioga, ina ia aua ona aua ne i feseta'i o matou manatu e ala i au folafolaga ia te matou. Matou te tatalo e ala i le malosi mai lau Afio, mafai ai ona o matou faia mea uma ua e poloaiina ai matou uma. Faamagalo matou faaletonu, ona o Iesu o matou ole ma valaau atu ai nei.